unión de tubos en forma de cruz puede servirte como soporte para muchas cosas en tu hogar. Hay muchos que enseñan y lo hacen mal. Por eso, aquí te mostraré cómo hacerlo correctamente. Comenzaremos marcando los tubos de esta manera, para luego cortarlos. Y lo haremos con los dos tubos. Luego, los cortamos con la superamoladora. Ten cuidado si es que usarás este tipo de amoladora. Recuerda utilizar lentes de protección, guantes y seguridad. Ya con los tubos cortados, hacemos la magia. Soldamos las esquinas y ya lo tenemos. Con esto, soportará cualquier cosa que le pongas encima. Si te gustaría aprender a soldar y hacer este tipo de piezas, visita el enlace de mi perfil.